ansa wi ɛlo. Dɛn se ɛlo, wi ɔl na ay. Wi de ansa ay. Wi de gi yu. Welcome to Explore with Triple A, all the way from Koidu City. Di wan we yu si frɔnt wi so na Post Office Road, ya na Kaikondo Road. Bɔt yɛs, Kaikondo Road na in yu si so. Bɔt wi de tek Kondewa Street fɔ go stret insay Koidu City Market, Kono District. Wi dɔn rich. Ɔ wi kin se wi de insay Sefadu. Bɔt yu si wetin apin wit wi ɛn di makit uman dɛn? Kono. So ɔl alɔng we una de se, "Explore with Triple A, wi de wet fɔ yu, na Kono wi de wet fɔ yu." So na dis una bin go tɛl di makit uman dɛn. Na di plan dis we una bin gɛt fɔ wi. Ivin do wi kin dɔn tɔk to satin pipul dɛn we wi kam insay di tɔŋ, we wi rich insay di makit, yu go si se it was all going fine. Sɔm pipul dɛn de aks se, na kamɛra na rikɔd una de rikɔd, ɔ na dis, ɔ na dat. Sɔm man go se, "Nɔ, vidio mi, vidio mi." Yu go si am. Bɔt fɔ wan rizin, di wan dɛn we bin de insay di makit, dɛn wan mek wi gens fɔ du makit vidio. Kono. So una nid fɔ tɛl una pipul dɛn na Kono se wi na Explore with Triple A. Wi lɛk mek dɛn de risiv wi fayn. Wi lɛk fɔ si fesis dɛn we de smayl, bikɔs nɔto fɔ wi nɔmɔ, na fɔ di ɛntaya wɔl. Dɛn se we wi rich insay di makit, wi fɔ bin dɔn ala ɛlo, fɔ lɛ ɔlman no. Fɔ lɛ ɔlman no se wi dɔn kam bifo fɔ bigin vidio. Ivin do wi bin dɔn tɔk to udat wi gɛt fɔ tɔk ɛn wi bin dɔn gɛt di pamishɔn fɔ go arawnd. I nɔ izi o. I nɔ izi fɔ wi atɔl. Bɔt una we kɔmɔt Kono, we bin de aks fɔ dis Kono vidio, una nɔ bin no se na trap una sɛt fɔ wi. Ɛhɛn, na so a si am. So una sɛt trap fɔ wi, una kajol wi frɔm awtsay, di pipul dɛn bigin mek nays to wi, we yu si wi go insay, na de una go tɔn pan wi. But it's all good. Na wetin wi de fes ɛvride we wi kɔmɔt na rod. Ya, na Kansul Rod. Na Kansul Rod wi kam so. Usay wi bin de waka jisnɔ, na Kondewa Street. Ɔl ya na pat ɔf Koidu City Market insay Kono District. Yu no se Koidu tɔŋ na in na di kapital ɛn di lajɛst siti fɔ Kono District. Dɛn go kam jisnɔ se ya nɔto siti. Wi fɔ jɔs se tɔŋ. Yɛ, yu gɛt Koidu tɔŋ, yu gɛt Motema, yu gɛt Yengema, Tombodu, Jaman Ninkoro, ɛn ɔl dis ɔda tɔŋ dɛn, wi gɛt fɔ go de. Bɔt una rili gɛt fɔ kam tɔk to wi bikɔs ɔf aw una biev so to wi. Kono. Ɛniwe, una gɛt fɔ kam pe kasi. If una want, lɛ wi ɛksplɔ Kono tru tru wan. Bikɔs sɔm ɔf di tim mɛmba dɛn nɔ gladi egen fɔ Kono. Luk aw mɛni makit wi dɔn go. Ɛn as ɔlwez we wi go, wi de mek wisɛf non. Bɔt wi kant go tɛl ɛvribɔdi we yu wan rikɔd se wi dɔn kam, layk, siriɔsli? Kansul Rod, wetin de apin na? Na dɔti so. What's going on? Yu no se wi kin go na makit, wi kin lɛk fɔ du di non-food item areas dɛn fɔs. Dɛn afta dat naw, wi kam naw to di fud aytɛm. Ɛn di fud aytɛm o, dɛn wi mit ɔp dɛn fish uman dɛn. Na lɛf an de, na lɛf an de. Bɔt Kono, una gɛt fɔ kam pe if una rili want mek wi go Kono prɔpa wan. Bikɔs di tim mɛmba dɛn dɔn se, a, dɛn nɔ de go Kono. Oke. Bɔt wi de pan tɔk to dɛn. Wi de pan tɔk to dɛn. Yɛ? Wi stil de Council Road, Koidu City Market. Lovely place. Bɔt, oya. Dɛn nɔ mek wi slip ya sɛf. Dɛn se nɔ, wi nɔ fɔ slip. Yɛ, di tim mɛmba dɛn nɔ gladi. Dɛn se, a, wi nɔ de slip kɔnɔ. So, Kono. Koidu. Kono District. Koidu Town. Wɛl, mebi wi go na di ɔda tɔŋ dɛn na Kono District, mebi. Bɔt Koidu, na nem. Na nem de ple ɛn i nɔ de ple fayn. Koidu City Market. Ɛniwe, wi dɔn put dɔŋ de biɛn wi. Wetin yu wan mek a bay fɔ yu? Wi dɔn rich insay Kono District. Una ɔl we bin de kɔl se Kono, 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 your video is here. Una sho wi wetin una gɛt frɔm dis makit. Dɛn wi go bigin fɔ sho una wetin wisɛf gɛt fɔ una. Yɛ, na an go, an kam. Wi dɔn go. Wi dɔn go du di wok. Wi dɔn kam wit am. Una mek wi api. Wisɛf, na so wi go du. A op se una nɔ go trit wi lɛk aw Bo Las Minit. Na in Bo, rayt naw. Bo dɛn mek a vɛks. 1 awa 17 minit vidio, a gi dɛn ɔltin. A nɔ kip natin egen. Ya na Turner Street. Na Turner Street dis. Bɔt wi de go bak na Council Road de bifo wi so. Wi de go bak insay Council Road, mek wi tek di ɔda pat ɔf di makit. If una want fɔ si di ɔda eria dɛn we wi dɔn ɛksplɔ na Kono, gi wi di nɔmba ya. Bɔt fɔ rayt naw, ɔf ɔl di eria dɛn we wi dɔn go, as of now, we a de tɔk so, June 2022, Kenema District, Kenema Town, na in de lid. Na in de lid. Afta dat, bifo yu gɛt Makeni Kabala. Bɔt a si se Bo nɔ want lɛf am. Bikɔs Bo se a vɛks pan dɛn. Bikɔs, lɛk, a de ɛkspɛkt di sɛkɔn lajɛst siti in Sierra Leone fɔ gɛt di kaynaba vyuz we, luk Fritɔŋ sɛf we wi jɔs du dɛn dez ya. Di eria we pipul dɛn bin de kɔl kɔl fɔ insay Fritɔŋ, we wi jɔs du. Luk ɔmɔs tawzin vyuz i dɔn gɛt. Dɛn Bo, luk ɔmɔs tɛm wi lɛf Fritɔŋ fɔ go Bo. E! Oke. Wi nɔ go gri. Ya na Sangowa Street. Sangowa Street, na in wi de so. So, Kono, you guys have a lot to do. Afta da kaynaba risɛpshɔn de, imajin frɔm usay wi kɔmɔt. Na 280 mayl frɔm Fritɔŋ to Koidu City. 280 miles. Ɛkspɛkt wi fɔ drayv 280 miles kam Koidu City, Kono District fɔ 1,000 vyuz. Yu no, wi kin de tɔk bɔt di vyuz, se i de mek wi fil gud. Trɔst mi, if na 1,000 vyuz yu want, wi de du am na Fritɔŋ. Bɔt wi nɔ go lɛf ɔl da we de fɔ gɛt jɔs da kaynaba vyuz de, nɔ. Di vyuz de mek wi fil lɛk se wi du sɔntin, and you guys appreciate us too. Ivin do una pipul dɛn trit wi di we Kono trit wi, so una pe wi bak wit di vyuz. Bɔt wi dɔn yɛri se we wi rich insay di makit, wi fɔ ala hello. Dɛn se dɛn go ala hi. Dɛn naw wi kin vidio Bɔkɔnɔ. Yu wach nɔmɔ naw. Yu go de si, na so dɛn de wach di kamɛra. Dɛn de aks, na vidio yu de vidio? Na pikchɔ yu de tek? E, una de go mek mɔni wit wi fes dɛn? Una de go sho? Na wi fɔ de tɛl wi pipul dɛn bɔt Explore with Triple A. So we dɛn si di kamɛra, dɛn go de smayl. Bɔt if yu se ɛnisay we wi go, wi gɛt fɔ de stɔp se, yɛs, na vidio yu de vidio, yɛs, na vidio. Una go put am, wɛl, wi nɔ go dɔn o. Wi nɔ go dɔn. But it is what it is. Nɔto so? It is what it is. Still there. Dis eria i miks. Dɛn kɔl am Gbese Market, ivin do na insay Koidu City Market. Dɛn miks wit food item ɛn non-food item. We yu de luk am nɔmɔ, yu go no. Yu de si, ɛn? Na kɔnɔ pamayn yu want? Ɛn? Oke, nɔto dan de yu want. Ɔrayt. Wahala nɔ de. We wi de go? Kam baybay. Nɔ, wet. Si di kɔna ya we dɛn gi wi jɔs naw. E, wi de ya. Wi nɔ lɛf 280 mayl fɔ kam ya fɔ natin o. So una mek wi prawd, ba. Wi Kono pipul dɛn. Una mek wi prawd. Wi nɔ kam tek dayamɔn. Na Koidu. We a de se Kono, a min di distrikt tu. A no se na Koidu City wi de so. Dɛn go se jɔs naw if dis na siti. Yɛs, na provinshal siti. Na so wi kin gɛt dɛn we dɛn aks wi, na siti dis? Wi naw gɛt to. A gɛt fɔ bia am. Nɔ, chenj yu maynd. Wi nɔ go insay egen. Nɔ go de bikɔs sɔmbɔdi dɔn kɔl wi se i wan tɔk. Si di kamɛra, di kamɛra kech in atɛnshɔn. I pan vidio. Yɛs, wi de vidio. Yu gɛt ɛnitin fɔ se? Tɔk lawd smɔl. A de sɛl insay Gbese Market. Naw wi tank Gɔd we meyɔ dɔn kam klin di gɔta fɔ wi. Bɔt di men prɔblɛm rayt naw, Papa, yu si se wi di makit uman dɛn de liv. Wi nɔ gɛt gud makit fasiliti. We ren kam ya, ɔl de tek wit wata. So wi fɛd ɔp, lɛ dɛn fɛn we dɛn go gi wi, if na tu trips ɛn san dɔn kam tɔn na di ples dɛn. Luk nɔmɔ na ya, ɔl de fɔ di de we yu si dɔk, di pipul dɛn de fɔdɔm nɔmɔ, dɛn de fɔdɔm. So na mi yon tɔk naw, lɛ dɛn go to di siti faya we gɛt in tɔn. Ɛn lɛ dɛn go to di ɔganayzeshɔn dɛn, di NGO dɛn, lɛ dɛn kam ɛp wi if na fɔ kam tɔn sansan sɛf na ya. Lɛ dɛn kam ɛp wi ya. So tɛnk yu. Us makit dis? Na Gbese Market dis, na de wi de sidɔm. Wɛl, yu si, na so i bin de apin o. Fayn fayn wan. Na pas wi de pas, na i kɔl wi. Na vidio wi de vidio, yɛs. Insɛf dɔn put in kɔmplen. A op se wi we kɔmɔt Kono Distrikt, Koidu Town, duya di meyɔ, lɛ wi pas am to am. Te wi yɛri da uman in kɔmplen se pipul dɛn de fɔdɔm fɔdɔm na di makit. Duya, lɛ i bi se wi nɔ kam fɔ natin na ya. Ɛn? Lɛ dɛnsɛf no se wi Explore with Triple A kam na di makit. Wi nɔ bigin stɔp yet fɔ tɔk to pipul dɛn. Ɛn na di fɔni tin o, we na dɛn stɔp wi fɔ tɔk to wi. Dɛn, lɛ i lɛf so. Nɔto dayamɔn wi kam fɔ. Na Koidu. Bɔt wi bigin fɔ ɛksplɔ di tɔŋ, yu go ebul fɔ si bɛtɛ bɛtɛ wan. wetin Koidu City gɛt fɔ ɔfa. Di makit, dis na di Plazas eria. Na di Plazas eria wi de so. Yu no se bikɔs ɔf di plazas, dɛn gɛt fɔ de sok sok am. Ɛn oke. Dɛn gɛt a big drainage na ya. Mebi na in da uman bin de tɔk jɔs naw se dɛn dɔn kam klin di gɔta. There is sɔntin we a notis frɔm insay di makit. Ivin do dɛn gɛt pipul dɛn wit dɛn mɛgafon dɛn, if na insay tɔŋ naw, Fritɔŋ. Top up, top up, top up. Na di provincial makit dɛn we wi dɔn go. A nɔ se dɛn nɔ de o, bɔt yu adli de yɛri dɛn bɔku bɔku ɛn da top up, top up we de lɛf na yu maynd, we ivin we yu dɔn kɔmɔt Salon, top up, top up stil de de. Di makit tu, di ina siti eria, ɔl say top up, top up. So dis de wach mi. Bɔt wi dɔn tray. Una dɔn aks, wi dɔn kam. Wi ple wi pat. Egen, wi nɔ drayv 280 mayls fɔ kam ya fɔ 1,000 vyus. A lɛk rayt naw wi de in lɔv wit Kenema. Kenema sho wi se wi nɔ lɛf Fritɔŋ go de fɔ natin. Bo, di tɛm we a pul lan, na di tɛm dɛn rɛdi fɔ sho lɔv to Exploit Triple A, which is good. So Kono, lɛ wi si wetin una gɛt fɔ ɔfa. Kabala, nɔ mek wi shem. Makeni, nɔ mek wi shem. Moyamba, dɛnsɛf na bin ɔda wan. Moyamba. Wetin a bin de ɛkspɛkt, nɔto in una sav wi. Not at all. Taiama, sem tin. Ha. Oke o. A tɛl yu se wi dɔn wok. Yɛs. Ɛn wi stil de wok o. Stil de wok. Sɔmbɔdi dɔn kɔl wi. Si? Wi nid ɛp fɔ di indi uman dɛn. Mek dɛn gi wi biznɛs mɔni. Mek wi du biznɛs, mek wi push wi pikin dɛn. Mek dɛn lan. Sidɔm ya, di ɔkra wi de sɛl, nɔto ɔkra wi wan sɛl wi go. Wi wan chenj di makit, bɔt wi nɔ gɛt mɔni. So lɛ dɛn ɛp wi. Lɛ di gɔvmɛnt ɛp wi. Mek wi ebul ɛdyuket wi pikin dɛn. Mek dɛnsɛf bi lɛk aw dɛn de so. Aw dɛn dɔn bi prɛsidɛnt so, lɛ wi pikin dɛn bi so. Wi de beg. A de sɛl jakato, ɔkra, mɔkabi. Wi de sɛl kola ta. Bɔku makit na in de ya. Wi wan chenj di makit, bɔt lɛ dɛn gi wi ɛp, sɔpɔt. Thank you, sir. Wɛl, yu dɔn yɛri dis ɔda ɔkra sɛla in yon kɔmplen, se i de luk fɔ ɛp. Egen, na dɛn kɔl wi. So Kono, oke, una stil gɛt di lɔvin at fɔ wi. Na so una bin de bayo bayo wi te wi rich ya naw. Si da yɔŋ man sɛf se mek in kam ɔn kamɛra. Bɔt ɔlwez plɛnti say we wi de go, yu de gɛt pipul dɛn we de gladi fɔ di kamɛra, yu gɛt pipul dɛn we de frown at di kamɛra. A no se dɔŋ di rod, dɔŋ di rod, dɛn go no se nɔto bad wi min. Nɔto bad wi min at ɔl. Bɔt na ya na Salon. de du wi yon, ɛn wi ɛkspɛkt unasɛf fɔ du una yon. Dɔŋ di rod, ɔl go bi api. Wɛl, lɛ a rilaks fɔ smɔl. Lɛ wi rich. A go kam bak. A go kam bak jɔs naw. Koidu City, a dɔn kam bak. There is road project maintenance cleaning de go ɔn na ya. Okay. I think that's nice. Fɔ kip di makit klin. Ɛn dis drainage, i luk lɛk se na dɛn de wok ɔn am. Because you see, it's already boarded. Dɛn dɔn fiks bod dɛn de. Ivin do a biliv se dɛn fɔ dɔn mek di pipul dɛn gɛt a good passage. Luk, yu de si we pipul dɛn de strɛch we dɛn wan go on the other side, nɔto so? A wish dɛn bin dɔn du dat. Luk wetin a de tɔk nɔmɔ. Yu si? Na wan bod sɛf dɛn, wan ɔ tu bod dɛn fɔ dɔn put am de. So di pipul dɛn wan krɔs go bay go bi izi ɔn dɛn. Bɔt di Koidu City, dɛnsɛf bin gɛt pat ɔf dɛn trɔk ya, ɛn dɛn de du dɛn wok. Lɛk aw dɛn fiks dis bod naw, a tink na so dɛn fɔ dɔn du ɔp ya in di bak. A tink se dis drainage bin dɔn ful, so dɛn de pul. Yu mɛmba, na ya wi pas jɔs naw. We a bin de aks se, Koidu City, di makit, wetin apin wit di dɔti? Na kansul rod dis. Oke, dɛn yɛri mi, dɛn dɔn kam wit trɔk naw fɔ kam pul di dɔti. Yɛ, dɛn nid fɔ pul am. A nɔ bin no se wi de kam. Bɔt anyway, wi gladi se wi mit dɛn, dɛn de wok fɔ pul am. Wi de kam go insay. Wi dɔn kam egen na di non-food item area. Bɔt frɔm ya, wi de go insay da pat. Na de wi de kam go insay naw. Lɛ a tek a back seat egen. Lɛ wi rich de. A dɔn kam bak. Yu si, wi rich ya. Na dɛn kɔl wi o. Na dɛn kɔl wi. Si di uman wan kam ɛksplen to wi. One bag. Small bag. I se na 380,000 i de bay da wan bag fish de, we di fish pwɛl, di makit nɔ kɔmɔt fayn, dɛn ɛnd na Pademba Road. A lot of makit uman dɛn, yu no se dɛn de na Pademba Road. Mostly di wan dɛn we kin go tek microcredit fɔ perishable item, lɛk di wan dɛn we de sɛl pɛpɛ, frut, fish, we di mɔni nɔ kɔmɔt, we di mɔni pwɛl, na de dɛn kin ɛnd ɔp. Na di Barre, na so dɛn kɔl insay ya. Ɔltin bin de go ɔn fayn. Ɔlman de wach di kamɛra. So dɛn se wi kam insay dis Barre, na in wi fɔ bin dɔn ala, "Ɛlo." Dɛn dɛn go ansa, "Ay." Dɛn dɛn go gi wi atɛnshɔn. Si am, eh? It's beautiful though. It is. Dɛn se dɛn go gi wi atɛnshɔn. So witawt dat, wɛl, yu bin si am jɔs naw. Luk am egen. Hello. Dɛn se hello, wi ɔl na hi. Wi de ansa hi. Wi de gi yu. Wɛl, luk o. Nɔto di sem makit uman dɛn we kɔl wi, we ɛksplen dɛn yon. Bɔt we wi kam oba ya naw, dɛn se wi fɔ se ɛlo, dɛn se ay, dɛn gi wi atɛnshɔn. But it's all good. Wi no se na una plan am kɔnɔ. Na dis una bin plan fɔ wi. Bɔt lɛ wi si aw di nɔmba go tɛl naw. Na di tɛm rili una go ebul si Koidu City prɔpa prɔpa wan. If una gridi wi nɔmba na ya, afta wetin go apin? Oke. Wi de wet. Wi na sidɔm luk wi gɛt. Bɔt wi dɔn tray do. Fɔ 10,000, a nɔ se wi go rich de jɔs naw. E, yu we kam afta June 2022, nɔ yɛri bɔt di subscribers o. But hold on first, ba. Have you subscribed? Yu no se Explore with Triple A gɛt a mission? Every district in Sierra Leone, every town, every village will be featured on this channel. No matter how long i tek wi, that's the plan. And I hope se yu de on board. Bring more people. We want this channel fɔ bi di number one Sierra Leonean channel on YouTube we de sho dɛn kayn tin ya. Bikɔs di political channel dɛn yon, a wi lɛf dɛn yanda. Bɔt di wan dɛn we de sho dɛn kayn tin ya, wi want fɔ bi nɔmba wan. And it's possible, you know. Lɛ wi tray nɔmɔ, lɛ wi mek am apin. Yu du yu yon pat. Like, share, subscribe. Tɛl yu padi, mek i tɛl in padi, mek i tɛl in kɔzin, mek i tɛl in brɔda, mek i tɛl in sista se Explore with Triple A de. Wi dɔn rich Kono. Kono District. Wi de insay Koidu City fɔs. Aw dɛn ol wi, na wi go sho dɛn di ɔda say dɛn ɔf Kono District. Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A. Still the man behind the mic. Sote wi go mit egen on another video. Enjoy the rest of Koidu City Market, Kono District.